pulang. Baik. Baik, sehat, sehat. Sehat, makanya gue sampai ke sini. Iya, itu lo yang duduk. Awas ya, terbalik kan. Ayo minum, ayo minum, ayo minum, ayo minum. Lo yang punya rumah. Gue bisa acting. Bener. Gimana Gue gue bisa tahu? semua peran. Ya pan, gue sebutin semua peran yang gue bisa. Tama nih kayaknya. Peran apa itu ya? Peran sedih, peran marah, peran telur, peran badak. Kan sama gue. Iya, ayah gue fans. Abis muka abang mirip-mirip kayak SpongeBob. Makasih Patrick. Anak-anak mana? Hah? Ngapain mau ngumpulin anak-anak? Mau bacain, maksud ayah mau bagi-bagi warisan ya. Bagi-bagi warisan. Lo kate suami lo pengen dead apa? Kagak mau lo punya suami lagi kayak Irwansyah begini. Yaudah sekarang panggil anak-anak sana. Belum dipanggil, kurcacinya udah datang. Papi Irwansyah udah pulang. Anak-anak Irwansyah juga udah pulang tuh kan, bener kan? Dipanggil Papi Irwansyah. Ganteng nggak Babe lo? Ganteng dong, Be. Ganteng. Ini juga kayak Aca, Pan. Iya, acar timun. Yaudah ya. Daripada main celah-celahan terus, mendingan Babe bakal kasih kabar bahagia buat lo semua. Eng, eng, eng. Apaan nih, Be? Handycam, ya. Handycam buat apaan? Buat bikin bapau. Ya enggak lah, Mun. Ini buat bikin film. Abang mau jadi sutradara. Hah? Sutradara? Sutra lah ya. Emang Babe bisa jadi sutradara? Ya bisa lah. Gini-gini Babe punya bakat buat jadi sutradara, Neng. Sekarang tugas lo semua, lo bilangin ke semua warga buat ikutan casting besok. Kita bakal bikin casting besar-besaran. Waduh, casting. Wah, pasti si Sobri kagak tahu tuh casting. Apa itu beri casting? Ya ayo tahu lah, Po. Casting itu yang begini, Pan. Casting, casting. 1, 2, 3. Casting. Casting, casting. Casting. Mau tahu yang benar? Mau. Canting itu kayak Aye. Aye canting, lo jelek. Cakep bener jawabannya. Hancur, Min, jawabannya, Min. Bagus ya. Tapi Babe bakal kasih tahu arti yang lebih bagus. Arti casting itu pemilihan peran. Tahu kagak lo pemilihan peran? Oh, pemilihan peran. Iya. Kayak pilkada yang coblos-coblos ya. Mut, enak banget hidup lo. Cuma ngerayap ke sono, kemari. Nah, kalau lo ketemu teman-teman lo, lo salam-salaman deh tuh kayak lebaran tiap hari. Damai, peace kayak fansnya Slank. Nah, aye tinggal di rumah gedung begini, bagus. Masih aja ya rasanya kayak tinggal di gua hantu. Serem. Kayak main film horor kagak habis-habis. Majikan aye dikata manusia kelakuannya kayak ratu buaya. Assalamualaikum. Waduh, disemut bisa ngomong assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mut. Bukan semut, anak capung. Ada tamu. Mau tumpang tanya. Boleh, tapi sebelum ente yang nanya, boleh nanya duluan kagak? Kayak Metro Mini aja main serobot. Mau nanya apaan? Tuh, kumis sampai ingus. Ini tanda lahir, puas. Iya, puas. Rumah Pak RT ini? Bukan, ini rumah tetangganya Pak RT, Om. Oh, kalau gitu salah ya. Ya, kagak salah sih, Om. Iya. Cuma kurang beruntung aja. Coba aja di lain kesempatan. Iya deh kalau gitu. Nyonya, Siapa tuh, On? tamunya. Oh, orang bukan? Bukan, anak kucing. Anak kucing kok bisa ngomong ya? Anak kucingnya kan kursus ngomong sama anak ontak. Kalau meminta sumbangan bilang aja yang punya rumah kayak kagak ada. Ya, siapa yang minta sumbangan sama jin tomang? Sini lo. Maksud lo apa? Gua kayak jin tomang gitu, ah? Bilang. Tahu, Om. Sekate-kate ngomongnya dibilang jin tomang majikan ae. Sembarangan. Keponakan ngesot dia. Om, Iya, Nya. mau dikurung di kandang buaya lagi lo ya? Hah? Kagaknya cuma bercandanya. Udah deh. Daripada nanti pertumpahan darah, deh. Lebih baik kasih tahu dulu rumah Pak RT yang mana sih? Itu ngapain nanya-nanya rumah Pak RT? Mau ngadu ya? Iya, dia mau ngadu, Mil. Emang dia mau bilang ketahuan lo, mau bilang. Orang saya mau ngajarin Pak Karli jadi sutradara kok. Pak RT mau pindah profesi gitu jadi sutradara? Iya, kayaknya udah bosen ngeladenin warga yang kayak begini. Si bilangin ya, ame Bang Karli, kalau ntar butuh pemain, Iya, ajak ayah aja. Gini-gini pan, waktu TK juara lomba acting. Aktingnya bareng Bu Daniel. Oh, kagak, ini beneran. Sini lu, sini, sini, sini. Gue kasih tahu nih. Nih, untuk gue ngeliat muka lu pengen batuk. Iya. Gini aja, mending kita anterin aja. Bener, bener. Ntar situ nyasar. Nyasar apa gimana? Timbang jalan ke depan doang. No, Om, rumahnya di depan, no, no. Yuk kita anterin yuk. Siapa tahu begitu Bang Karli ngeliat kita dia terinspirasi gitu. Bener. Iya, bener. Terinspirasi bikin film Naga Monar jadi hantu. Udah, yuk, yuk. Iya, Ayo kita anterin. Iya. Itu orang kalau ada maunya pegang-pegang. Kopi udah habis 10 gelas. Tapi skenario aja belum ada yang kelar. Mentok nih otak aye, mentok, petok, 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 petok. Ide apa lagi ya? Ini kopi yang ke-11. Sekali lagi abang minta kopi, kasih jamu. Jamu ya? Sekarang gini aja, lo pergi ke tukang jamu, lo tanya ada gak jamu pelancar ide, ya? Supaya ide abang ngalir kayak kali Ciliwung, ya? Kagak sekalian aja minta jamu tolak miskin. Jamu kagak mempan. Waalaikumsalam. Masuk, masuk. Kedengeran sampai sana. Mbak Mila. Tumben tengah di bolong nangga. Ngerepotin aja. Bang Jojon. Iya. Apa kabar, Bang? Baik. Baik, sehat, sehat. Sehat, makanya gua sampai ke sini. Iya, itu lo yang duduk. Awas ya. Terbalik. ah. Ayo minum, ayo minum, ayo minum, ayo minum. Lo yang punya rumah. Gue bisa acting. Bener. Gimana Gue gue bisa tahu? semua peran. Ya Pan, gue sebutin semua peran yang gue bisa. Huh. Tama nih kayaknya. Peran apa itu ya? Peran sedih, peran marah, peran teluk, peran badar. Nah, semuanya. Kok ada peran badar segala? Itu perang. Tahu nggak sih perang? Apa perang ya? Perang hijau. Perang darah. Makanan siput. Bacem, itu namanya kerang. Ah, gimana sih pada main plesetan bikin gue mau marah. Kerang gue sama lo. Entu berang. Ayo mau ke WC dulu, mau berang. Iya, dia mau berang. Iya, udah, begini, iya. Gini, Popo. Aye pengen bikin film komedi horor. Jadi yang keluar tuh kagak setan mulu yang nakutin. Ganjar duduk, sono apa sih? Maaf ya Bang ya, kagak tahu ada abang. Lagian ya Bang Karli, kita berdua nih udah punya aura bintang. Ya. Jarak 10 km udah kelihatan. Selang-seling, selang-seling. Kayak di Iya. Dilihat dari ujung Monas tuh, udah kelihatan kumisnya doang. Itu berjejer kayak pasukan. Dia kesel gitu. Pengen gini aja ya. Iya kan? Intinya lo semua boleh ikut casting gitu ya. Pak RT, Pak RT. Masa tetangga sendiri disuruh casting? Gimana sih lu? Oke. Pak RT kagak bisa jadi sutradara. Zaman sekarang bikin film kudu cepet ya kagak? Iya. Udah dapat pemainnya udah langsung syuting dong. Gimana sih dimasukin juga ke asbak? Ayo tuh harus betapa dulu di Gunung Kidul, dapat ilham dulu dari temennya Bang Jojon. Kan? Nyi Roro Kidul. Baru ayo bikin skenario. Tuh yang di pojokan kan gue. Tapi kudu janji kalau skenario-nya udah jadi, kita pemainnya, pantambang kita menjual. Bener banget. Iya bener juga. Selain ngejual, ya ilah tuh muke lebar banget. Kalau kita jual meteran, asik banget. Ayo coba berdiri sekarang, berdiri. Kita latihan ya. Oke, siap kan? Nah, ayo yang cewek dulu. Buka dengan malah. Bilang buka dengan malah. Buka, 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 buka. Iya, udah bagus ya. yang cowok. Ayo. Oke.